ดีค่ะพอลล่าเทเลอร์ค่ะวันนี้นะคะจะมาแชร์ beauty routine ที่พอลล่าทำทุกวันค่ะจับแรกคอนซีลเลอร์ก่อนเลยค่ะ and I would usually do here ตา see and อันนี้ก็คอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทา here แค่นี้เอาให้น้อยๆที่สุด I like skin I like to glow นี่นะคะก็เป็นอันนี้ Is this what you do? พยายามทำเหมือน influencer That's been a classic for a long time. And next ขอทาคิ้วนิดนึงจริงๆแล้วเป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้ว so ก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมาก but my คิ้ว they call it heavy เข้าใจคำนี้ไหม heavy เหมือนกับว่ามันจะตกง่ายเพราะเหมือนแบบมันหนัก and จริงๆแล้วเหมือน when I ตอนเราแต่งหน้าทำงานอะ they always say mine's a little bit too short เขาจะแบบเหมือนเขียนให้มาถึงนี่แบบ lazy ทำให้เป็นได้แหละ รู้ไหมอันเนี้ยลักมากตอนนั้นไปนิวยอร์ก a few months ago แล้วก็มันมีat the like the drugstore whatever they have เขามีกระเป๋าอันหนึ่งที่เป็นรูปหัวใจน่ารักมากซื้อเพราะอยากได้กระเป๋าแล้วข้างในมีอันนี้แล้วใช่ดีมากคืออะไรก็ไม่รู้ I love it See I did that so okay next it's like one of my favorite palettes ever ยิ่งถ้าเดินทางนะอันนี้อันเดียวเอาอยู่เลยก็ all my favorites อันนี้คงเป็น palette ที่2ที่เราใช้อันนี้แล้วของ Charlotte Tilbury แค่ใส่ตรงที่เราทำ concealer I'm not the best what you call it contour person but I will try a little bit นะคะอ่ะจะลองดู just for a little bit of color เพราะบางทีเราก็ขาวรู้ไหมชอบ get tan แต่ว่าไม่อยากแก่อุ้ยโดนบังเอิญได้ค่ะแต่ว่าแบบเหมือนให้ไปนอนอาบก็คงไม่เอาแล้วแต่ไม่ได้กลัวแดดค่ะทำนิดเดียวนะคะแล้วก็ maybe a little bit here I know people like to แบบวาดตรงนี้แต่เราทำไม่ค่อยเก่ง I don't usually do that anyway next cheeks หรือตาก่อนก็ได้วันนี้เอาแบบ light มากเลยนะ this is a new one I just got เราชอบมากคูด้าสีน่ารักมากเขาบอกว่าจริงๆแล้ว you know you shouldn't wear glitter and all that jazz but I love glitter เป็นผู้ใหญ่ที่ชอบ glitter มาก I will never grow up แล้วเป็นคนที่ใช้นิ้วตลอดเลย I'm very lazy with my ปุกกัน and for the best bit the glitter กรีดน่ารัก show you จริงๆมั่วไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้เป็นสเต็ปทุกวันหรอก แล้วแต่เลย Okay and then you're supposed to do หัวตาให้มันสว่างขึ้นนิดนึงอ่ะ Actually my makeup artist just gave me this ของ Etude You see the difference ทำให้ตาสว่าง Now สำหรับตอนที่ชอบที่สุดและขาดไม่ได้คือ mascaraต้องหนีบก่อนทุกครั้งนะคะตอนเจอเพื่อนคนไหนที่ไม่มีที่หนีบแล้วแบบ What are you doing? It's the most crucial step ไม่ทำ mascara ก็ได้นะแต่ต้องหนีบ Hi baby come here เขาก็มีบ้างเหมือนกับว่าI bought her like a little like just cheeky palette ที่เหมือนทาได้ทั้งหน้าอะไรเนี้ย so every now and then เหมือนถ้าเขาออกไปเที่ยวกับเพื่อนบางทีก็เห็นแบบทาดิตเตอร์นิดนึงอะไรแบบ it's okay okay this is the best way I'll show you the difference it makes a massive difference แต่ว่าจะเป็นคนที่ทำเลอะมากเลยนะ so I always have my millions of cotton bud เพราะมันจะเลอะเราไม่ค่อยเก่งค่ะThe applicator มันก็ดีนะมันจะเป็นแปรงมันจะเป็นแปรงแต่ว่า it stays all day อยู่สุดมันตั้งค่ะบางอันสังเกตว่าทาไปแล้วมันจะตกอะ it gets too heavy this one is the best all my makeup people use see the difference แล้วเป็นคนที่ชีวิตประจำวันไม่เคยติดขนตาแบบไม่ได้ชอบ even when I work sometimes I ไม่ค่อยติดมากมาย
the more you put on the more you clump ก็ได้นะ so actually like for daytime I would do this if I'm going out at night I like to make it heavier on the bottom I'll show you and it makes it even thicker อะไรอย่างเงี้ย and it almost เหมือนถ้าเราทำตรงข้างล่างแบบเยอะๆ so almost like a eyeliner ในตัวเพราะว่า because eyeliner ก็เขียนไม่ค่อยเก่งค่ะคือทำอะไร easy มาก very easy not that good at it I think ครั้งแรกที่ใช้เมคอัพคือตอนทำงานเลย like when I was probably like 12 แล้วมีคนเรียกไป casting and they did all my makeup I was like wow love this คือชอบสนุกดี and I love เป็นคนที่ girly มากเพราะฉะนั้นชอบเลยเนี่ยแต่ก็จะเป็น typical girl you go to the shops you bring it home and it's the same color as everything you have at home เหมือนกันทุกหลอด okay so this is one coat I'm gonna try one more I'll make it heavier two coats one coat now ต้องทาข้างล่างสมัครจะเลอะมากเลย That is a mascara. Okay, another favorite ที่พลาดไม่ได้คือแก้ม Anyway, I just said that one. But that was my mascara makes all the difference. But actually ตอนชีวิตประจำวัน this is not enough for me. I have to literally put hairspray on my eyebrows ต้องเข้ามากับ hairspray เลยอะเหมือนใส่ hairspray ในแบบนี้แล้วก็หวีขึ้นเพราะมันไม่อยู่ของเราคิ้วมันหนักจะตกลงมาจริงๆก็เสร็จแล้วนะ and lips depends what I want to go with อันนี้ก็ได้ This is look one อันนี้ชอบเพราะจริงๆทาแก้มก็ได้ด้วยอะไรเนี้ย sometimes ถ้าไม่อยากทาแป้งเลยก็เข้ากับอันนี้เลยมันก็จะเป็นแบบสกินมากอะโอเคอันนี้ก็คือเดย์นะคะก็จะเป็นแบบนี้ I have a party next Charlotte อีกแล้ว I love Charlotte let's see and sometimes when I do this ได้ยินเสียงแบบช่างในหัว blend Paula blend ความหนักของสีตาแล้วแต่ว่ามันกี่โมงแล้ว The later the darker ค่ะจะเป็นคนที่แบบว่าทาสี like you know black smoky eye ไม่ค่อยถนัด because like I said I do it with my finger แล้วแบบง่ายๆเพราะฉะนั้น I feel like the colors I choose there's a lot of room for error so it's fine smooth Hang on, I'm going to do one side of each. You want to? I'm just going to go in the cheek. I love this. This is one of my favorite blushes. ซื้อที่ญี่ปุ่นหลายปีแล้วของโคเซ่ I need a new one. สีสวยมาก Forever. You can't actually see it. มันจะแบบสีธรรมชาติ I mean not too different from my day look. Can't really see the difference. เห็นไหมเนี่ย Okay. I will do. Hang on. ขอ mascara ซ้ำอีกที Always หลังจากทา eyeshadow ต้องใส่ mascara เองเพราะบางทีมันจะไปทับขนตาแล้วมันจะไม่เห็นเรา It's not so black. Can you see the difference? Let's go in with the other eye. สวยไม่สวยไม่รู้นะ I'm sure my makeup artists at home are like, Paula, have I taught you nothing at all? แต่ไม่เป็นไรค่ะพี่รัก I'll leave it to you guys.
some with my mascara จะหมดแล้วเนี่ยเพราะตอนนี้ the latest trend ที่แบบช่าง oh my ช่าง love doing คือทำให้มันเลอะๆทาปากให้เลอะๆ when they do it the first time I'm like โอ้เลอะไหมพี่ แต่ตอนนี้โอเคก็ได้ I guess it's a trend is supposed to smudge the line I'm smudging guys too easy ง่ายไหมคะ I want to show you this one this is amazing too ของ Sunniesแค่นี้เองค่ะง่ายไหมคะ from day to night นะคะก็แล้วแต่ว่าจะชอบลุคไหนแล้วก็เอาแบบง่ายๆเลยไม่ต้องพูดกันอะไรมากมาย just use your fingers แล้วก็ไปเรื่อยๆ hope you like it ถ้า like นะคะก็อย่าลืมกด subscribe to Vogue Beauty Thailand right here